Hnub no kuv yuav qhia txog rau ntawm ob hauv tshuaj zoo zoo no los mus pab rau peb cov me niam tsev, cov nyab cov ntxhais hluas hluas es sij mob mob tsev me nyuam na. Qhov tseem ceeb yog cov mus ua zog rau nyob rau teb chaws cho qis rau npab za npab nees. Kuv pom tau tias kiag ntawm kuv ib ncig thaj tsam ze no kuv pom tau tias cov me nyab cov me ntxhais hluas hluas neb mus ua zog deb deb rau puag nram npab nees npab za tes nws yog lub teb chaws kub kub, teb chaws ntaiv ntaiv, teb chaws sov sov, mus da tej niag dej qias qias neeg tes vaum vaum thiab yus tseem mus siv tej niag dej tsis huv thiab ces ua rau cov me nyab me ntxhais hluas hluas cov niam tsev ntawd muaj mob ntau ntau yam kawg na. Muaj mob tsev me nyuam loj loj es no kuv tus me ntxhais ces nws kuj nyob khaj thiab yav tag dhau los ob peb ob xyoos peb xyoos ua ntej ko ces nws yeej mob loj loj kawg li ko los tsev ces ua neeb pab thiab tseem yog kuv muab tshuaj mus rau ces nws haj li zoo es tau ob lub xyoos no los nws yeej nyob khaj lawm thiab. Tiam sis tau peb hnub no tes sov sov thiab ntuas tshav ntuas nag thiab mus da lawv tej niag dej qias qias neeg xwb ces nws kuj hais rau kuv tias kuv niam, koj muab ib qho tshuaj nkawm tuaj rau kuv. Sov sov ces pheej zoo nkaus li tsis tshua txob txob tsis tshua xwm neej tsis tshua thov zoo ua hauj lwm tes pheej tsis xwm neej tsis kiab pes tsawg ces koj muab ib qho tuaj rau kuv no ces kuv mus muab tau ib qho txhua txhua los thiab hnub ib kuv los mus tso rau ntawm tus txiv npuag nas liab ces kuv cov me viv ncaus niam tsev nej kuj peb leeg sau ntawv tuaj hais tias kuv cov tshuaj kho zoo tsev me nyuam es yog nws pes tsawg yam no ces kuv yuav muab tsis tau los ua ke ces kuv yuav tsis tau los muab qhia rau nej na. Tab sis hnub no ces kuv mus muab ib qho coj los ziab qhuav es kuv yuav xa mus rau kuv tus me nyuam thiab ces kuv tus me ntxhais hlob es nws mus ua zog rau puag nram npab nees thiab ces kuv yuav muab coj los qhia rau nej hais tias nws yog tus txiv npuag nas liab yuav coj los tim rau tus nrhab rog no thiab yuav coj los tim rau tus ntoo qhob dab no. Ib txhia ces hu ntoo qhob dab, ib txhia ces hu ntoo tua yuag no na. Tus ntoo tua yuag no ces nws zoo ntau yam ntau nqe na. Zoo lov npab lov ceg qhwv los zoo, ua mob laug tsoo doog ntshav rau lub cev lawm los tsaws qaib noj yeej pab. Ho txob txob khaus tej chaw mos xoo pob ua paug los ntxuav yeej zoo. Mob rau hauv lub tsev tub lawm los muab coj los mus tsaws qaib noj rhaub dej haus yeej pab tag nrho na. Kuv yeej siv los ib txwm ua ntu zus. Es kuv muab coj los thaij ib qho li no rau kuv cov me niam tsev nej sawv daws ho tau paub thiab tau pom. Tsis tas li nej cov twb ho mob loj loj lawm es nej ho paub tsis txhij tsis txhua, kuv los qhia ua ntu zus rau hauv no kuv yeej qhia txhua los nej ho tsis txawj muab coj los sib tim no los kuv muaj tus tshuaj kho zoo tsev me nyuam, mob ua qog noj ntshav, mob ua kev txhab, mob nqaij qawj nqaij to, tsev me nyuam muaj hlwv dej, sawv pob ua paug rau hauv lub nrog cev, mob ua nqaij hlav nqaij ncau lawm los kuv yeej muaj pob tshuaj ntawd yuav xa rau nej sawv daws. Nej leej twg yuav lawm los kuv yuav xa kom tau rau nej thiab. Kuv muaj pob tshuaj yuav los kho rau kom tus mob ntawd nws zoo tu qab nrho na. Es kuv muab coj los thaij qhia li no rau nej sawv daws os. Tus no ces no nyias hu raws li qhov nyias paub, tiam sis raws nraim li kuv ces ib txwm luag tej laus tshuaj niam tshuaj txiv tshuaj pog tshuaj yawg ces lawv yeej qhia tias ntoo qhob dab thiab ntoo tua yuag. Ntoo tua yuag ces yog hu raws ntawm qhov tua yuag txawj siv na. Thaum ub cov Hmoob laus hais tias lawv tsis paub tshuaj ces tus ntoo tus tshuaj no yog tua yuag mus nqa los kho tua yuag tus me nyuam zoo no ces lawv thiaj hu ntoo tua yuag no xwb os. Lawv muab tua yuag tus me nyuam lov ceg khi rau hauv lub zes ces tua yuag thiaj li mus de cov nplooj ntoo no coj los pua rau nws pw, pua rau nws zaum ces nws txhais ceg cia li zoo no ces lawv thiaj hu ntoo tua yuag no xwb. Tus tshuaj no mas lov pob txha kiag lawm los coj los qhwv nws yeej pab na, yeej zoo na. Wb ob niam txiv ces wb muaj ib tug maum npem loj loj qus qus ces niag cam cam thawj ces kuv tus nkawm xuas pob zeb loj loj luaj nrig ntaus ces duav pus twb tawg ntsoog tag, tab sis wb muab tus no qhwv xwb ces pob txha yeej rov qab sib muab yeej txuas tau, yeej rov qab zoo li qub mus taus kev li qub na. Es kuv muab coj los thaij li no rau peb cov me niam tsev hluas hluas nej tsis paub tshuaj thiab nej twb ho paub lawm los kuv yuav qhia lub npe kom meej tseeb, kuv yuav tsis qhia ib yam luag tej qhia yuav tias tus tshuaj tus tshuaj no xwb ces nej tsis paub na. Tus no ces yog tus nrhab rog nyob hauv tej liaj tej teb. Sim ziag no qhuav qhuav yeej tsis tau muaj kiag, yog kuv mus de puag pem toj siab los es no rau cov tias lawv cov teb tshiab lawv xub ncaws ntxov ntxov es zaum no tej me kaum dej kaum hav no nees tes thiaj nyuam qhuav tuaj yub li no xwb na. Es nej mus de tau los ces muaj ntau ces nej siv lub hauv paus li no xwb, coj los mus rhaub haus tim nrog rau hauv paus nrhab koob, hauv paus ntoo tua yuag no los mus nrog rau hauv paus txiv npuag nas liab, txiv npuag nas ntsuab, hauv paus kab luag zog tes yuav mus kho tau nej tus mob ung thư es no hauv lub nrog cev ntawd zoo. Muaj cov kua dej dawb kua dej nplaum ntawd txob khau tom tshwm txog twg ntub txog twg tom txog ntawd ces nws yuav pab tau na. Es nej ho tsis txawj txhua thiab nej ho paub tsis tag tshuaj no los kuv yeej muaj pob tshuaj zoo zoo xa kho rau nej tus mob kom zoo tu qab nrho. Es hnub no ces kuv muab coj los faib li no qhia rau kuv cov me niam tsev nej sawv daws xwb os.